Ya. Nyokap gue besok mau umroh. Dia kan nggak bisa bahasa Arab banget tuh. Lu kan dulu sekolah di Arab, apa sekolah menanya tuh kalau dia tidur kan gelap-gelap tuh, nggak pernah tidur terang. Matiin lampunya gimana bilang sama orang Arab? Gampang, Den. Ya kalau begitu lu bilang aja nih sama Wannya turunin ntar sama tante lu, om lu, tante. Nyokap. Oh, nyokap. Ya, lu bilang aja sama Wan gitu dipanggil. Wan, Wan. Nur. Nur. Emang gitu? Emang gitu, Nur. Iya, Den, benar. Nih, lu bilang aja Nur, gitu kan? Heeh. Nur, innalillahi. Gitu bilang sama Wannya. Gitu innalillahi. Iya, innalillahi kan mati. Innalillahi mati. Terus iya. Ya gitu suruh bilangnya. Wan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Berarti Nurnya suruh mati. Percaya gua sama lu. Masa Nur suruh innalillahi? Ah, nggak bener lu, nggak beres. Gua nggak percaya sama lu. Percaya sih sama gua.